Summary tangoro ku Nicholas Rioki, Sub-County Social Development Officer wa Nyamira South Sub-County, Nyamira County. Asomoroberio ino jamii ulia serikali wakana tubuate beneficiaries 28,147 ase payroll area eta ose payroll yo mweri wakana. Asabu balia bakwana kibesyo bokotu ose side ya miaka 70 na bantu 21,344 na bali bakwana kibesa chintakana na bantu 6,047 na bali bakwana kibesa cyo bolema ose tokurukanga severe disability na bantu 756 ose 756. Wetera abo serikali yabage wakana kibese kimono wetera se chibengi chialenge chibengi sita chiaga kandida beneficiaries chiaka namba komutienyo December kurwabo serikali ikachenjia umutindo bu wakana iko saa indo buate umutindo munyabo wakana beneficiaries usenjira bakonyora kibese chiabo wetera ase kurende ya e-citizen na Safaricom. Eyo kero mo beneficiary yo ko akanu chibesa ta ke irenga ase simili yae abate *222# erinde erikioraro oko arende mnagento kende yonsi Kenya kelge chaka sasingine nkonyorole emechando rero kidogo. So challenges chirichiri oro setuarorire anene mono ni elinga abagotunko ibero wale chibesa weterase chisimiji chiabo sabo bange babo bamenye tipini chiabo go sichipini chiaba go tebionde bwenzi so sasingine abo chibesa chigo so message amo tebi chiasoire lakini atara manya gosoma go shata ige digosoma muntara bago soma obatorusi obeke pin otinye message so kwanyoro mo tutamanye digo sichibesa nchi achete go senchi cheti egento yakabere naba beneficiary bali babugate ebibande byabo bigo chakane enugute kurukuni 0 babeire bagosumbuka sana abange babo mbaranyara go enroll ya somutindo yo munyia singe njoko nyoro sasingine Safaricom muge muri getie egatige 0 risiko egachakira chinamba cyoka chinyene onekera kujikote makoligeria information ya ase Safaricom ase system eliyo wakana ikibesi no jamii ne system y'ibande ebintu biri bikwanga kubwatana bitoto system teri kumwanjira aso egaragara ugo batasta 22 eri lazima ekibande kiyo gechie kibwe system y'ibande ya serikali wachie ki Safaricom bamanya guchike na system eri ino jamii bikwagire binde bitoto bamanya ko manyanga naye yamanya ko connected ko magoso wakano weteraga egento kena netu anyorire gosumbwa abagotu gose abantu baitu bali bagakana chibesa mono namangana yeje aba agent bali bempesa abange babo mbali abegeno so abange na bakoromo gotunga tamanye tibuya osoma obata urusi chibesa mutebi mbara gotumere chibesa oso urusi chibesa nya chialenge chiri wenye omwa chiri wibere chioka kumutiga komo chiri chichinde ibere so kwanyoro mogotu gose beneficiaries nkorra mikabale sana arafu pia ne system yebonere nya pia na into ebona officers ntoraba empowered bo yakabisa tonyole injira to kunyara kulige no ni statement iri ya watu manyanga ndia begere chibesa na india ruset chibesa lakini nde asa yonsi epi ekero kuligereria umutindo yo munyatu ochagete ekero ka to kunyara kushugulikira challenges chiro chionsi no bo mutindo mu ya long term jo konya bandaba asingenjo